Raimar Transport teostab puksiirivedu, kaubavedu üle Eesti. Vajadusel võimalik kaubikut ja puksiiri ka rentida. Rohkem infot raimar.ee või Facebooki lehelt Raimar Transport. Viime selle Pärnusse, praegu ma olen siin kuskil Kuldre kandis juba läbi ja liigun, et siis teeme jälle kiire pildi Instagrami ja siis põrutame edasi. Väga siin ei ole nagu külm ilm, aga see külm kuidagi lõikab sisse või ma ei tea, kuidagi maru, aga ei ole hullu, et puksiir on enam-vähem soe. Teisipäev ja pesulas siin hakkame seda puksiiri pesema ja kohe näitan. Rentnikul kadus siis kütusekork ära ja no ta oligi selline katkine, et suure tõenäoliselt mu enda süüst ma ise käisin viimati teda tankimas ja siis kui ta läks tankimata, siis kuule, kütusekorki ei ole. Ja ei ole nii lihtne töö, see augu läbimõtrise on nagu 8 senti ja ei ole, käisin eile Tartus mingi kõik kohad läbi 3 või 4 kohta, kus oleks võinud nagu saada, ei olnud saada, nii et pean veel ringi uurima, et tahaks selle kütusekorgit ära saada niimoodi üle maru mannetu. Loputame kergelt üle, ma pean vaatama. Ma ei taha enda fancy pappi ära vettida lasta, seega ma ei tea. Lihtsalt natukene loputan, et homseks rendiks oleks veits viisakam. Mis ma seda tava enda taarat viin, kui mul 2 suurt alusetäis taarat, sealt saaks raha küll ju. Ja taarapunktis alati annetus kõige lihtsam variant on annetada, et võtad mingi ümmarguse summa ära endale. Et võtad ümmarguse summa ära ja ülejäänud siis annetad seal, vahet ei ole kellele, aga lihtsalt kogu aeg üritan taaras siis teha annetusi. Kui igaüks teeks natukenegi kogu aeg annetusi, siis tegelikult annetuse suurus või toetus oleks ikka tegelikult mega suur. Nüüd proovige alati, et kas või natukenegi, aga vähemalt midagigi. Praegu neljapäev, ja loodetavasti nüüd heli on korras, kui tuult ei ole. Ma saan teie kriitikas selles mõttes aru, et aga ma panin nagu ka hoiatussildi, et mulle tundus, et pigem ma panen selle halva heliga. Ma kusjuures tegelikult ei tahtnud üldse seda videot üldse ülessegi panna. Ma mõtlesin, ma lihtsalt kustutan kogu selle jama ära ja jätan nagu vahele, aga mulle tundus rahva soovidel ikkagi pigem ma panen selle halva kvaliteediga video, kui ei pane üldse. Et selle tõttu see ikkagi halva heliga video läks üles ja no midagi ei ole teha. Mõnikord asjad ei lähe nii. Ma testisin küll ja kõik test oli too, et video heli oli super, aga nii kui natuke see audio jack siis liikus, oli kohe hääl pekkis ja ma lolli kontrollin ka ju. Et selle tõttu jah, paraku veits kehvasti läks, aga nüüd vast on kõik korras. Ma nüüd mõtlen, kas ma ostan uue media moodi või ma teengi praegu videosid siis niimoodi. Praegu siin Scubas ja Iveco müügimehed otsisid mulle siis välja, et Scubas saan enda kütusekorgi. Siin ta on uus kütusekork. See peaks nüüd õige olema. Väga fancy. Korralik ka võtmetega ja puha, et vaatame, paneme külge. Mu ajutine lahendus oli siin see ei olnud isegi minu tehtud, vaid see rentnik, kes avastas, et mul oli kütusekork ära kadunud, tegi selle ja minust see oli väga hea, väga ilusti tehtud, et aitäh sellest ja vaatame siis. Uued asjad on ikka uued asjad. Nice. Kuidas võti töötab? Super nice. Ülimõnus. Yes. See läheb ära viskamisele. Ja need kojamehed, mis siin Ivekol on, need on ka mingi 1 miljon aastat vanad. Ja siit sai originaal kojamehed, vaatame, proovime neid ka külge panna. Nii, uued kojamehed küljes nagu naksti sellised raamiga. See klaasipesu vedeliku toru läheb siia ja siis ta pihustab sellest 3. Vanad olid mul sellised Boschi omad raamita
ja neil oli siis selline nagu, mis käis siia selle peale, käis see pihustav see, et nüüd see on hea võrrelda, aga need on väga vanad kojamehed. Ma olen vaatame, kuidas siis pihustab. Noh, ülitimm. Mega rahul. Lõpuks ometi uued kojamehed. Tutikas korralik kütusepaagi kork, sest mul vana kütusepaagi kork oli mõrane ja siis ta oli seal väga kehvasti. Nüüd need asjad on tehtud ja väga hea. Nüüd on süda rahul. See kütusepaagi kork murjendas mind päris korralikult. Ja kui mässata ja tegutseda, siis kõik asjad on tehtavad. Lihtsalt tulebki tegutseda. Uue auto tunne kohe tuleb, kui saad endale õigeid asju ja need ei maksa mingi suurt raha. Et jah, see kütusepaagi kork maksis 28 € ja kojamehed olid 15 € tükk ja sealt kõmm ka veel alla, nii et super rahul. Nii, reede ja tükk aega ei ole olnud seda, tegelikult ma ühe korra ainult tegingi, oli kööginurgake Rain kokkab ja mõtlesin, et ma natukene jagan ka siis, kuidas ma siis täna teen. Eelmine kord tegime burgerit, siis seekord teeme lasagna. Hetkel siis hakkliha küpseb siin, ketšup ja tomatipasta ootab ja hakkame ja need laastud on külmas vees ja kohe hakkame siis tegema seda valget kastet. See on põhimõtteliselt või, mul võid ei ole, ma unustasin võid osta, hoopis margariin käib ka ja piima ja mozzarella juustu ja saab selle valge kasva, mis siis nagu, ma ei tea, kasutatakse liimina või päris täpselt ei teagi, miks seda panna, aga vähemalt nii selle YouTube'i retsepti järgi on ja nii ma olen teinud, nii et teeme selle valge kasva ära ja siis ega ongi juba hakkliha enam-vähem valmis ja siis läheb edasi, nii et hakkan pihta. Esimene asi, kuumutame selle margariini ära. Võiks võid ikka olla, aga mul läks see täitsa meelest. Ma pole tükk aega enam lasagnat teinud. Ketšupi pudelis natuke vett sisse saab kiiremini selle pera siit kätte. Ise eelistan siis seda teravat, on natukene vürtsikam.
siin sees on lihtsalt sealiha, hakkliha. Hetkel siin on 800 grammi, sibul ja tomatid. Ja siis tuleb see kaste siin enam-vähem ära segada. Piparsool muidugi. Lõhnab juba päris hästi. Suuremad tükid väiksemateks tuleb ühtlasemad kihid. Nii on väga hea. See on timmu. Nii. See jääb siia tule peal lihtsalt tõmbama. See on ka siin okei. Soola. Pipart. Kerge segamine. Piim. Kogused ma ei oska öelda, sest ma ei tee ise kunagi koguste järgi, nagu ma öelnud olen. Ma teen lihtsalt kõike kogu aeg kõhutunde järgi. No siin see anumega siit väga palju minna rohkem ei saa. Ja segad selle piima selle margariiniga ära siis nii-öelda. Ja ootame, kuni see soojemaks läheb. Ja siis hakkame seda mozzarellat siia tasapisi sisse lisama. Selle või ja margariini vahe ongi see, et see või piimaga suht ilusti minu arust segunes ära, aga see margariin jääb siia peale niimoodi nagu õlikihine või mis iganes ta on. Ma panen tavaliselt selle terve pakki ära ja ma eelistan seda suhteliselt paksult. Et ma väga vedelat ei tee, sest siit kasvest tuleb niikuinii seda õli ja vedelikku piisavalt, et siis mida rohkem selline liimjas ta on, seda mõnusam. Minu arust nende tükkide pärast ka mitte väga muretseda, sellepärast et lasagna läheb veel niikuinii päris pikaks ajaks ahju ja need tükid ja asjad, mis siin nagu jäävad, need niikuinii sulavad ilusti ära, nii et ma nende pärast väga ei põeks. Ja ma kordan, see on lihtsalt vahelduse mõttes ma teen seda, et ma ei ole mingi toiduekspert, kokkamis, kas just huviline, ma ei võta nagu väga aega, et süüa teha, ma teen süüa nagu, sest kõht on tühi ja see on kõige soodsam viis kõht täis saada, et ise kokata. Kuna sa pead ise endale kokkama, nii pikalt on kokatud, siis ikkagi nagu mulle meeldib nagu katsetada ja teha nagu vahepeal mingit asja nagu sütike teistmoodi. Siis lõpuks me suht tihti ikkagi sööme kogu aeg ühte ja seda sama sööki nädalast nädalasse. Nii, palgekaste on valmis, see on valmis. Nüüd hakkame ehitama. Aeg nüüd põhi ehitada ja sellised poolkõvad on need laastud. Siis on täpselt paras, ma arvan. Yes. Ideaalis võiks tegelikult siia äärtesse ka panna, aga ma ei viitsi, ma olen liiga laisk. Niikuinii see gemüüse tuleb siit suht laiali ja nii-öelda ei jää nagu ilus taldrikule või vähemalt ei ole vaja, et jääks. Saan restoran või midagi on vaja, et seal jääb nagu ilus kiht. Kihid ja kõik jäävad ilusti kokku, aga me võtame enam-vähem lihtsalt. See on ikka väga tummine põhi. Võib-olla tegin isegi natuke liiga tummise põhja. Tšutikene võiks vedelam see kast olla, tšutikene. Aga ei ole hullu. See ongi see, kui sa teed nagu tunde järgi, siis mõnikord ei tule kõik asjad nii välja ja ma ei viitsi väga parandada ka.
toidu valmistamisel oluline asi on kiirus. Ja küll ta sulab kõik ühtlasemaks. Riivjuust. Järgmine kiht. Panen väikse riba sinna lõppu juurde. Ega ma siin väga palju, ma arvan, et ma panengi siia kõik selle akli ja kasv ära. Ja siis peale panen veel ühe selle lihtsalt sidu siia. Natuke vähem kui alumisse, aga ei ole hullu. Lõpuks on niikuinii kõik üks ports. Enam-vähem ühtlasel laiali, siin on natuke rohkem. Kujutan ette, kus inimesed, kes teavad söögi tegemist natuke rohkem hoiavad 2 käega peas kinni. Mida see Raim korral? Nüüd olekski paras aeg nagu ära lõpetada, niimoodi ahju panna. Aga ma seekord katsetan. Et kuidas tuleb, kui riivjuust. Paneme veel viimase kihi peale. Ma ei ole varem niimoodi teinud. Ma olen alati jätnud nagu selle ilusa selle. Aga et paneme selle viimase kihi nagu peale. Kuna ma ei taha, et neid päris palju pastat jäi üle. Nii et ma panen siia ainult juustu. Targalt panema. Suht vähe järgi. Võib-olla liite kohtadele. Aga see jah, valge kaste peaks kõvasti. Seal videos on tal ikka nagu põhimõtteliselt piim või selline nagu kaste. Aga ma olen teinud jämeda paksema, aga seekord nagu tuli liiga paks. Pakiga on raske. Ebaühtlane. Nii, ma arvan, nii on super lõks. Ahju ta läheb 180, ei näitagi praegu tempi, aga 180 kraadiga ja ma oletan, et mingi tund-poolteist vähemalt ma pean telefonist vaatama. Paljud need retseptineed olid 225 kraadi 35 kuni 40 minutit, aga meil see ahi 225 kraadiga, see nupupaneel on puutetundlik ja ta hakkab kuumaga lollusi tegema, aga proovime. Ja aeg. On 40 minutit. Ja siis kui ahjust välja võtate, siis laske 15 minutit nagu lihtsalt taheneda, oleks õige sõna. Aga nüüd kõige lõbusa sama juurde. Nõud tuleb ka alati ära pesta kohe, mitte lasta neil oodata. Ja ongi seal maal, kus lasagna on valmis. Kergelt pealt pruuniks ka. Ja ma arvan, eks ma pärast ütlen, aga ma arvan, et maitseb hästi. Vähemalt siiamaani eelnevad lasagnad on maitsenud hästi, nii et vaatame, kuidas see on, et see juus siin peal ja väga suu hakkas kohe vett jooksma ja tahaks süüa, aga las ta natuke veel tõmbab, nagu ma ütlesin, 15 minutit, siis väidetavalt on seda parem lõigata ja selline väike lasagna nurgake siia reedesse. Nii, thanks, et vaatasid selle nädala videot. Loodetavasti seekord jäite siis heliga rahule. Ta ei ole küll ideaalne, selles mõttes, kuidas öelda, siis see GoPro mikrofon ise, see heli ei ole nii, aga arvestades seda, kui halb ta meil eelnevad korrad oli, siis ma arvan, et mingi nagu vahetele, mul mõte enam ei tööta esmaspäeva õhtul mõistus on väsinud ja igal juhul suured tänud, et vaatasite ja tšau!